Ahora ustedes, chicos. Ya mi Sandra, le doy pase. Muy bien, niño. Mira los sonidos que hemos hecho con todo nuestro cuerpo. Con las manos, con la boca, con los pies. A ver, ¿no? Muy bien. Ahora sí, niños, vamos a hacer nuestro estetoscopio. A ver, ¿alguien conoce esto? ¿Ha visto alguna vez esto de acá? Cuando mamá les llevaba de repente al pediatra. Bueno, chicos, esto de acá se llama el estetoscopio. ¿Y para qué sirve? Para escuchar los sonidos que hay dentro de mi cuerpo. ¿Sí? Bueno, ahora nosotros vamos a hacer uno, pero casero. Para eso voy a utilizar, a ver, todos tienen su cono de papel toalla. Si es que no tuviera, puede ser dos conos de papel higiénico. ¿Y qué voy a hacer? Solamente lo voy a juntar. ¿Ya? Ahí lo junto. ¿Está bien? A ver, vamos juntando. Una vez que ya tenemos los conos de papel, toalla o de higiénico, vamos a tener, he traído dos modelos para hacer el estetoscopio. Puede ser con la botella o también puede ser con globo. Por eso pedí ahí en los materiales de Zoom. ¿Sí? Ya, el globo que yo tengo, les pedí el número nuevo porque era más grande. Pero si ya consiguieron el 7 no hay problema. ¿Ya? Solamente lo voy a así estirar. A ver, mamitas. Lo estiramos. Y luego... Mi Sandra, no se olvide tomar la fotito. Sí, no se Mi preocupe. Sandra, toma la foto de los niños. Estoy grabando, Miss. Allá. Ya. Ya, ahí está, mire. Ahí está. Soplamos. Todo. A ver, que te ayuda mamita. Que te ayuda mamita, Sergio, José Matías, Frida, Andrés, Yetro, no lo veo por acá. Inflamos, inflamos. Ahí también estoy haciendo los sonidos, mira, del aire. A ver. Ahí está mi globo. A ver, todos están así con su globo, inflados. A ver. Muy bien. Cuanto más grande, mucho mejor para que se pueda, para que pueda entrar a la boca del cono, ¿sí? Ya, ahora de ahí, mira, desinflo. ¡Oh! Quedó así un poco más grande, ¿sí o no? De lo que estaban de antes. Ahora, con mi tijera, con mucho cuidado, si es que el niño lo puede hacer solo, no hay problema. Si no, la mamita la tiene que ayudar. Ahí está el globo, mire. El globo lo voy a cortar acá. Ahí está. En la parte donde yo inflo. Ahí, el piquito. ¿Están mirando, mamitas? A ver, ¿estoy yendo muy rápido o está bien? A ver, díganme. Muy bien, mamita de Sergio. Ahí está. Ya lo corté. Muy bien. Ahí está, ya cortado. Muy bien. Una vez que le he cortado, voy a abrirlo. Lo abro. ¿Ya? Yo el globo, mucho limpiado otro. A ver. Uy, está duro. No lo he estirado, parece que no puedo. A ver, ahora sí. A ver. Ahora sí, a ver. Sonido, ¿qué hago? ¿Ver? Ahora sí, ahora la desinflé, ahora sí, muy bien. Ahora lo corto, ya saben ustedes, mamita. Ahora lo abro la boquita. Ya, lo abro. Y lo voy a poner acá, sí. Acá está el rollo de papel toalla. Ahí está. Miren. Ahí está. Miren. Ya lo metí. Ahí está. ¿Está bien? Muy bien, ¿ya? Pero también lo puedo hacer con la botella. Por ejemplo, acá tengo otro cono. Los que no consiguieron globo con la botella pueden hacer en la parte de arriba del piquito de la botella.
Acá lo corto, esta parte de acá, ¿ya? Eso tiene que hacerlo con mamita, ¿ya? La mamita tiene que hacerlo porque los niños sí se pueden cortar. Así. Lo corto. Ahí está. Ya lo corté. ¿Sí? Y lo pego acá. Igual como el globo y la botella lo tengo que asegurar con una cinta adhesiva. Para eso necesitaba la cinta adhesiva. ¿Ya, niños? Ahí está. ¡Tarán! ¿Ya ves? En este caso lo voy a pegar con la botella. Ahí está, así. Ahí. Ahí está, así. Así, así. Muy bien. Ahí ya quedó. Esto es con la botella. Se hace con el pico de la botella invertida. Y con el globo está acá. Igual lo tengo que asegurar. Cualquiera de estos dos modelos pueden presentar. Estoy dando dos opciones, ¿sí? Si no consiguen el globo, pueden hacerlo con la botella. Bueno, luego de ahí lo voy a decorar. Ya, lo voy a decorar esto. Porque este es mi estetoscopio casero. Ya. Acá ya tengo uno ya decorado, miren. Ahí está. Le he puesto un papel de color, le he puesto papel de diseño decorado. O lo puede hacer enrollar también con tiritas de colores. Es ya creatividad de la mamá junto con el niño. ¿Sí? ¿Sí? Ya. Pero lo importante es que esté esta parte de acá arriba. En el caso de la botella y en el caso del globo. Ahora, ¿qué vamos a hacer con esto? Este es un instrumento. Un instrumento que nos va a servir para ver o escuchar los sonidos de nuestro cuerpo. A ver, mamita, ahí me vas a tener que apoyar. A ver, esto de acá va a ir pegado a mi cuerpo. Acá. Y por esta parte voy a poner mi oído. Ahí, mi oído. ¿Ya? Ahí está. Así como el estetoscopio, ¿se acuerdan? ¿Se acuerdan, niños? O la mamita se acuerda cuando llevaba al pediatra. Cuando llevan al pediatra, el doctor se pone esto acá en las orejas y esto le pone en todo su cuerpo, ¿no es cierto? Ya, ahora sí, chicos, ya hemos hecho, ahora vamos a explorar, a ver, ¿qué pasa? A ver con esto, a ver, mamita, a ver, van a decirle a sus hijos, acá ya tengo mi modelo, a ver, ven modelo, vamos a jugar que somos el doctor, a ver, acá tengo un niño, un paciente tengo acá, siéntate paciente, ahí tengo mi paciente, a ver, míralo que voy a agarrar el estetoscopio. A ver, vamos a ver. Voy a probar con el de la botella. ¿Dónde está tu corazón acá? A ver, voy a escuchar a ver su latido de su corazón, a ver. ¡Ah! ¡Ah! Muy bien. A ver, hagan ustedes a su mamá. A ver, los niños, prueben el estetoscopio casero. A ver, prueben. Pongan en el corazón de mamá ustedes. A ver, Sergio. En el corazón de mamá, en el corazón de mamá. ¿Qué suena? ¿Qué suena? ¡Ay, muy bien! Ahora, a ver, en la barriguita de mamá. En la barriguita de mamá, a ver. Vamos a ver si la mamá tiene hambre, a ver. En su barriguita. A ver. ¿Qué escucho? ¡Ah! Ahora, a ver, vamos a ver en su cabeza. Vamos a ver cómo suena la cabeza de mamá. A ver. Vamos a ver la cabeza. Tienen que guardar silencio para que escuchen. A ver. Ahora vamos a darle la vuelta a mamá. Por la espalda, a ver.
Su espalda, a ver, ¿dónde están sus pulmones? Vamos a ver, a ver. Así como el doctor también nos revisa, a ver. Espalda, vamos, Sergio. A tu mamá, revísale. A ver, Sergio, vamos, vamos. Escuchen, escuchen el sonido, a ver. Muy bien. Ahora sí. Muy bien, niños. ¿Pudieron escuchar sonidos? Sí, ¿no es cierto? A ver, ¿estos sonidos por qué se darán? Porque así como nuestro cuerpo tiene movimientos hacia afuera, que saltamos, corremos, adentro también nuestros órganos están en movimiento. Porque mi sangre comienza a moverse así, irrigar todas las partes de mi cuerpo. Mi corazón está bum, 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 bum. ¿No es cierto? ¿Han escuchado el latido del corazón? Se escucha clarito, ¿no? Bien fuerte se escucha, ¿no es cierto? Muy bien. ¿Ya ves? Entonces, ¿qué podemos decir de todo esto? Que nuestro cuerpo, a pesar que tiene movimiento, también tiene sonidos, ¿no es cierto? Hemos oído el sonido del ronquido. A ver, ¿quién me puede decir el sonido del ronquido? A ver, Sergio. A ver, Sergio. Ah, muy bien. A ver, José Matías. Dime el sonido de un hipo. A ver, dime el sonido de un hipo. Y a veces ya no lo puedo parar, ¿no? ¿Y qué dice mamá? Toma agua para que te pase el hipo. Son sonidos de que da nuestro cuerpito por dentro. A ver, Frida, dime el sonido. A ver. El sonido cuando un bebé llora. A ver. Llora el bebé, ¿no es cierto? Ah, muy bien. A ver, ¿quién más? A ver, otra vuelta, Sergio. Sergio, te llamo a la misma. Dime el sonido, a ver, de un beso. Un beso, a ver. Muy bien, Sergio. Frida. ¿Estás conectada, hijita? A ver, dime el sonido. Muy bien, Frida. Disculpe, Frida se quedó dormida, Frida se quedó dormida, estoy siguiendo la clase. Ya, muy bien. Entonces la mamá que diga el sonido, a ver. A ver, el sonido de un... A ver, un silbido, a ver, la mamita. El sonido del silbido, a ver. Uy, no sé silbar, Miss. A ver cómo le sale, Escuchen. No sé silbar, Miss. Ya, el sonido. A ver. Ya, mamita de Frida, el sonido, haga el sonido del chasquido del dedo, a ver. Mira. A ver, hagan el chasquido del dedo. No sé si me escucha, Miss. Sí, se la escucha. Sergio. Gracias. Muy bien. Y por último, el sonido de la risa. A ver, ¿cómo es el sonido de la risa? Mami, gracias. Gracias, mamita. Ese sonido viene de adentro, ¿no? Cuando miramos algo nos causa risa. O de repente mamita te hace cosquillita. ¡Toma, cosquillita! Ajá. Muy bien, José Matías. Muy bien, Sergio. Muy bien, chicos, por haber estado conectados hoy día.
Bueno, chicos, lo único que me queda decirle es que sí, nuestro cuerpo emite sonidos por dentro y por fuera. Y por eso que hemos fabricado o hemos elaborado nuestro estetoscopio casero. Lo hemos hecho con botella y también con globo, ¿sí? Mamita, por favor, el estetoscopio me lo decora bonito. Bueno, yo le he hecho un modelo así más o menos. Ya ustedes ya lo pueden decorar, le pueden poner brillantina, le pueden poner blondas, le pueden poner figuritas de repente y me lo mandan como evidencia una foto, ¿ya? Y también les he dejado una hoja de aplicación. Por favor, también me lo resuelven, la hoja de aplicación. Y por favor, respondan las preguntas que he dejado en la mañana de Aprendo en Casa, ¿ya? Solamente tienen que mandar el audio. 3 sonidos. Igualito en lo que hemos hecho hoy día de los sonidos, solamente 3 sonidos, ¿ya? Eso nada más. Y como ya sabemos, cuando tenemos hambre, sentimos un sonido en el estómago, ¿no es cierto? Como así, ¿no es cierto? Igual, cuando de repente corro y bailo así, siento también el sonido del latido de mi corazón. Es más fuerte, ¿no? Más rápido. Pum, bum, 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 bum. Igual de la respiración. Botas el aire, ¿no? Cansancio. Ese también es un sonido que también da a nuestro cuerpo por dentro y también por fuera, que podemos hacer las palmadas, pisadas con la boca, con la lengua, con los dientes. También hago sonido cuando hago rechinar los dientes. A ver, cuando me cepillo los dientes también hago sonido, ¿no es cierto? Muy bien, niños. Entonces, eso sería todo, niños. Espero que les haya gustado la clase. Y bueno, ya sabemos que es muy importante el lavado de manos antes y después de cada actividad. De mamita, hay que tener muy en cuenta porque todavía tenemos que prevenir más que todo, ¿sí? Bueno, mamita, entonces eso sería todo. Estoy muy agradecido que hayan participado las mamás, que hayan participado los niños y espero que continúen así, ¿sí? Bueno, mamita, eso sería todo. Gracias. ¡Chao, José Matías! Mándate el video. Chao, chicos, muy bien, mi Sandra. Gracias. Gracias, chicos. Qué bonito han trabajado hoy día. Excelente. Muy bien, así que manden fotos de su estetoscopio. Besito, a ver todos, besito. Despídanse con besito. Matías, con besito. Matías, Despídanse con besito todos. Chao. Beso. Hagan sonar su boca, a ver. Así. Chao. Muy bien. Hagan sonar la boquita. Ya, mamá.